ʻE fai ai pē meʻa tatau. ʻEiki, ka ko hono tuʻo ua ē. Fakafetaʻi ai. Te u ʻai ai pē au ia heni pea mo e fakakaingata pē he fāmili kae tuʻu māhanga. Fakafofonga ai pē mo e faifekau loto fale ʻi Hiani. Ko e tangata pē eni naʻe kau sōtia tau ʻo e ʻOkalani Manu. 520. 520. Kātaki vā. He himi ko eni ʻoku ʻi ai e foʻi fepu ia ʻe tolu, ʻe nima. Tangata ko e fepu eni ko e Siosifa ʻo Moloka Kaifa. Faifai ʻo taka he kolo tapu. Huʻi mahafu ʻo tuku ai tau. Nofo. Kātaki toki hiva mai. ʻE ai ha fuʻu fakataha ʻe fai. Kau ʻa Siosifa he fakataha. Te ke ʻi ai. Tala mai ʻoku fai ai e sivi e tau lelei. Langa kotoa e tau ngāue ʻi heni. Toki hiva mai.